Forumda o giydirmiş millet, neler neler söylüyorlar. Abicim doğru ama ya. Allah sanat aleminde Rabbidir. İyi dinlemek lazım Salih. Ama o şey olmadı ki. Vallahi çok açıklayıcı bir soru sordun ya. Çok alay ettiler bunlar. Instagram'da, sosyal medyada paylaşıyorlar. Siz ne içtiniz kardeşim? Lütfen abi, Allah sanat aleminde Rabbidir diyorsunuz. Çok alay ettiler bunlar. Evet. Peki bu ne demek? Yani bunu bizim için açıklar mısınız? Bunu kapak yapmışlar dediğiniz gibi Instagram'da, sosyal medyada paylaşıyorlar. Siz ne içtiniz kardeşim diye böyle bir takımlar söylediler. Şimdi onu hatta birkaç kişi gönderdi bana. Ben böyle bir Allah sanat aleminde Rabbidir diye bir slaytın önünde o fotoğrafı gösteriyorum. Dedim ki ya iyi ki ismim yazmıyor hatta. Oradaki bir efendim şey var. Forumda o giydirmiş millet, neler neler söylüyorlar. Abicim doğru ama ya. Allah sanat aleminde Rabbidir. Evet. Rabbimizdir yani. Görünen görünmeyen daha nice alemlerin Rabbidir o. Yani onu bu şekilde biz ifade ederken ne kastettik aslında? Ya kardeşim tıklarken, girerken, çıkarken nasıl meşru hayatta, gerçek hayatta bazı şeylere dikkat ediyorsun. Etmiyorsan da seni bir gören var. Orada da sonuçta yaptıkların sonuçta görülüyor, kaydediliyor. Bir şekilde onu gören, kaydeden ve hesabını soracak olan var yani. Bu kadar basit ve net bir şeydir. Yine mouse'u kalbinle gezdir diyorsunuz Lütfü abi. Peki bundan biz ne anlamalıyız? Mouse'u nasıl kalbimize gezdireceğiz? Yani kalbimizi mouse'un üzerine herhalde koyamayız. Vallahi çok açıklayıcı bir soru sordun ya. Koyabilir miyiz? Yani mouse'u kalbin üzerine nasıl koyacağız? Bilmiyorum, onu size soruyorum işte. Yani hangi kalpten bahsediyoruz orada? Hani hangi kalbi oraya koyacağız? Şimdi şu eli bir şekilde mouse'la buluşturuyoruz ya. O eli yönelten gücü kalbinle bir şekilde murakabe et. Dolayısıyla yaptığın her hareket kalbinin de onayını alsın. Sadece zihninin değil. Orada bir belki muhasebe imkanı doğar, murakabe imkanı doğar. Zor tabii bunlar. Bir de öyle bir alem ki yani bir şeye tıklıyorsunuz. Başka bir şeyler, başka reklamlar oradan buradan da çıkabiliyor. Önemli olan bizim hakikaten neyi nerede, vaktimizi nasıl sitelerde geçirdiğimize ilişkin otokontrolümüzün olmasıdır. Yoksa diğer türlü yasaklamaların, filtrelerin, şunların bunların ben çok şey yapmayacağını düşünüyorum. Dahası hani gezdirmek de mühim değil. Orada gezmek mi? Hakikaten çok mu önemli yani? O gezmek dediğimiz şeyin, o surf yapmanın bizim herhangi bir kitabı böyle literal okumaktan daha çok kıymetli olduğunu mu düşünüyoruz? Müzakere, işte fiziksel bir takım ortamlarda bulunmak, sohbet ortamları, eğitim ortamları bence çok daha kıymetlidir. Hatta kıymet bizatihi oradadır. Sanallığın o köpüklük, geçicilik bağlamında gerçekten bir şeyi var. Bu dediğiniz Lütfü abi, Genç Dergisi'nin bir kapağı vardı. Haydi sosyal meydana diye. Onunla alakalı bir şey midir? Yani evet. Biraz meydan yemek lazım diyorsunuz. Yani evet, ben o tıklayarak yapılan bir şekilde sitelerde surf yaparak elde edilen eğitim de dahil her türlü bilgilenmenin gerçek bilgilenme ya da klasik yöntem, konvansiyonel yöntemlerle yapılandan daha az kıymetsiz olduğunu düşünüyorum. Tamam, birçok kaynağa ulaşma imkanımız var. Elimizin altında çok böyle imkanlar var ama hiçbir şey bir rıhle yolculuğu gibi bir hadis almak için kilometrelerce gidip atın üzerinde, devenin üzerinde yapılan yolculuk gibi olmayacaktır. Senin orada öğrendiğin hadisle onun o öğrendiği hadis arasındaki nitelik farkı aynı hadis bile olsa hepimizin gözünü açmalıdır. Peki mesela Hazreti Yusuf bir rüya görüyor abi. Bunu babasına anlatıyor Hazreti Yakup'a. Babası da diyor ki Hazreti Yakup bunu diyor kardeşlerine anlatma. Kardeşlerine anlatırsan hani başına bir kötülük gelebilir. Peki burada şöyle bir şey çıkartabilir miyiz buradan? Yani sosyal medyada da biz olayları anlatırken çok fazla yaymanın başka kötülüklere vesile olabileceğini söyleyebilir miyiz? Kişinin diyor duyduğunu nakletmesi kendisine günah olarak yeter. Bu hadistir. Yani duyduğunu nakletmesi. Nakletmek niye bu kadar muhataralı bir şey, sakıncalı bir şey? Çünkü bizim kalp süzgecinden, zihin filtresinden geçirmeden hiçbir sözü yaymamak gibi bir sorumluluğumuz var. Yani alacağız, herhangi bir söz duyduk değil mi, işittik. Bunun bir kere aktarırsam, aktardığım insana faydası var mı? Bana faydası var mı? Faydayı geçtim. Mesuliyeti var mı? Bana mesuliyeti var mı? Niye? Çünkü ayet-i kerimeyle sabit hiçbir söz yoktur ki diyor onu yanında kaydeden bir melek olmaz. Dolayısıyla ağzımızdan çıkan her sözün ya hayır olması gerekiyor veya hasfedilmesi, sükutla geçiştirilmesi gerekiyor. O açıdan işte sosyal medya paylaşımlarının ben ciddi tuzaklar içerdiğini düşünüyorum ve siz hakikaten hani bu dergiler için hep deriz ya, meçhule gönderilmiş mektuplardır diye. Evet. Bir paylaşım yapıyorsun. Kimin nerede nasıl ondan bir teşviki mesaiye gireceğini bilemiyorsun. Bunun da muhtemelen öbür taraf hesabı çok ağır olacak. Belki yakana hiç ummadık bir adam yapışacak, diyecek ki ya senin zamanında paylaşmış olduğun bir şey var ya, aldı beni nerelere götürdü diyecek mesela. Evet. Ya da diyecekler ki bak böyle oldu. Dolayısıyla sen bir zincirin ilk halkası olman itibariyle hadi gel bakalım diyecekler yani. O yüzden çok bence dikkat etmek gerekiyor. Bir de şöyle de bir şey var Salihciğim. Şimdi bu o kadar ilginç bir dünya ki, her şey o kadar hızlı akıyor ki bizim bu muhasebeyi yapacak ne vaktimiz var ne de buna mecalimiz var. Yani sen şimdi ben öyle bir şey söylüyorum ki insanlar ya ne bu ya, bir tıklama şu bu işte bir paylaşım bu like'lama falan filan bunlarla ilgili nasıl sonuçlara varıyorlar diye. Ama biliyoruz ki öbür tarafta elimize verilecek kitap. Alıp içine baktığımız zaman
küçük dememiş, büyük dememiş. Her şeyi yazmış bu kitap diye hayret edeceğimiz bir kitap bu. Allah paylaşımlarımızın hesabını verebilmeyi nasip etsin abi cümlemize. Amin. Teşekkür ederiz.